tapi ni doramla asise hin pen pater pi pon se press media korte tum han chopha pon apora teng pen nan ki dun thega pot an to stani thoro par piklo aten no smet pini nitum na so press meet kangni alam thebang kelalo kidam tang po SSC asong ya po aten SSC pen congress ke ma satum asong ja po tum stani pini neng ka chithe pen longri ju tang ju bada farman tu ka ching hona join pen in episode sen chu pi audono la pen alang le tum la soni he congress along taning ka chithe ka be join ni pen SSC along taning ka chithe join ka be da join ni sipini episode sen nang chu pi audono la se la so episode sen nang chu pi audon ke alang le tum khe farman aten longri ju tang ju bada farman aten ni tama kari tu article 44 he farman long nang ji akha jai ka tharsa alang le tek set la pen reset tu kachini ka monti pen kama thaka parsik dam ben selang le tumpili la episode selong nang chipi audono la pen congress asongja post tami pidi dak nang chipi audono la pen SSC atum ke dak doramla constituency pen ke rekok lo pusini tum jongdam lo la pen karbyang long arata tum fans tami la bangso tumon ka pa ponja fansiri nang tum press media korte tum tami churing rilo la pen pidi dak doramla detelo all karbyang long sitami la bangso tumon ka paja ponja fansi nang tum tulo la pen kibang jilangar ni fansi tami SSC atum punoi congress atum punoi alani tum kamatha kamon tidam cikirla ponto la he alama tomon arju pen la pen arju long pen alang litum cikirla ponto busi neng mathalo ni hin pen stami la me hin phu hin pen stami ni lilam thelang sing ton koklo special sia president hem alang litum John joining mane arku la kadang deng pon la soputhak litum LCC atum ke klembari mangselo la pen ni liabang ke phangsi ke SSC klem lo stang bong congress dun ju congress dun lo nili pupu arting dun thailo la pupu langun ad lo la pen amuni tumalong raji paduk dun pen alang le tumalong anutin along le dam satami alang le tum phan mane kipu rem doko mane la sono je congress fan pe hai he kali ratum pe hai lo porsi kita non phong phong abang ge joram aphan bhut pida semi bon la son se ratum ni se ni matha lo nili congress klem voice ta me ni putho de neng ka chiru lo je lapu lok ke dudun ni sok chela ho so congress tum lo ni chelang dun ta tim lain de la se chingwai la ni yer pin yer po tum on pen chingwai lo je itum kosolo te ka matha po amalang tum nang pulo je nang than pon bidi sonna amala niyar po tum alama tin se elo je itu kale lo none phong bang ke karbiang long arat aphan long ri farman mate arat farman ke paduk nei non iprang mesen nangi imena longri imena do tip nangi cerai tip nangi pu kemat hab bom aparti SSC hanlo la senili tumta kadu ka be chingwai pen SSC long cerap du nang klem dun pamelo nang la pen ke methang long le methang adim methang ader farman ta me ajak kong ke bob dukok la se puthot ajak kong bang thui phan cerap dun pen litum non MP bang bom akha jai ka thar phan si ni litum bang ke mane rat ke jong lo mate parti da ke jong lo mate la phan se pa hai nang po las ni tum klem cepat du ka barim tum anda me neng sibet do se chingrum se pini dadak nal tum phan nang ka hang iglo asenal barang chorop piglo nili suri surya kardom nal tum labang so alam but happen rat pachini nangi aro rat tum han pachi thang nangi je pini dak phoksong ang kang long ke do bom congress atum sitame alang litum ta methang atuma neng chama tha pen amena atuma puta me chi open special silong na klema chrab ni phan nili hin pen chuneng nilo jela tum nengkan krep ho congress hahon lo tapi nengkan krep ho congress hahon tame ronga farman ate ra farman ke klem heponong le se nili dudun no da lo se ase aro puthot ni chuneng ri bangla pulo je
nitum eklem barim aprang SSC tum stame heglong lor lo SSC candidate tum ke kitia bata ahok mathathe atiket kelong kerem belakalang bigi cewa lason se ongina lase SSC lo bangta nili tum claim mende kali apor du claim dun ulo cepat dun ulo kita lang letum athir lo da joini asalang letum long pertama ni tum cekak koklo wang nang koklo ase non epong chot kali lo PSLC akai sini ida mangpo je laso epang bang an ke karbi longri sibang tang kai aparman ke claim ke PSLC na lo lasila solong se rat do an tame karbi akai ko aphan kali la khai green tame sipat dun pen pe hai nang ko jai kathar phan pe hai ben selang lise rar farman aja kongal ko sini li nal tum phana bachin dum kang tung lo ase ga duai phan tame nal tum media atum la bang so puthak nal tum ini tum pini dak ke jon am korting jira tum doan tame ni tum ke ini ben ke klem pang tang po la ben phok song ang kang long ke ni tum jong he ben tame dak chipahai begi aro jai kathar pahai begi ni tum la sobang semi ding det lo asin tum cepat dupik ji la so farman jai kathar ben en ben si along tina box tame tum chipahai phan sin ni tum nal tum han des along he pidun det sin sing ton ko SLC presiden ahel ahong jaya long kedupon press media akorte atum nang tum kebang suri karbon kilo asi nilhin pen puji bangla helo nilhem ke borgang inglong ayu segedu tame halaso area long PS4 andar ke aprang tum YZC lo nasi nili ke YZC ke 1986 pensi mane kam cerap dun lo hasben andulon non panta du thip lo setat non la hopai roi ni matha lo je ye sita alidar tumke do sita ye nenge chi thebe jo nenge chi thebe jo ne si pini ye recipen je prexe ye PSLC mate ye ka thar phan se pathe dun po kusen nil tu mahin ten nang le tu phan press meet ang hang lo masi solam the bangdak lo lase ye si tum la hello mane 1986 pen andolon ke claim ke heglong lo je ihur si bang claim lo sta top leader ke chera tu alang li tu bang ke pelu ke claim ha mane BJP mane congress ha mane ke umane long sidun lo asila son leader chithak phun lo pulonte ladak ki duke thang ta le lo asi si ke chok chelo aru ke haiya ang ring ma siabe non hills area long ken tum la duaram la hills area jo bangke bhut masi si ke long le lo hop katsit li pudam ji abe pin ni pajurem re ko mane ki bhul bhal pen ipak bak jog jitem na halan soto bad baki si do an ke non neli ki do long se kaddo beta si leader an neli ke bang hot nang dun etlo as aro pini ke dhor ongo e ke bang sa nitum si ke chithik se bang aba ki ong phanan tung la phanwan be as pini ke ban pane si borgang long thakolo bang poket su se surrender lo am sita me nitum phala surrender pe chingrum et ede bhag tum hemakam ha chujun sukan pini kam komat latum na chitong dun ele sita amurit ke la hello ye nono bang ke YZC ke complete si hill area ke avelo lase nono bang ke सब ये APSLC लोग से मास देर लो अपन APSLC कैंडिडेट अपन ला बोरगांग लेब्रा या PS ता हाइपो अपन सांगहोन PS ता हाइपो ये तुम असब सु शिक्षक जदी बंग बोगा जमी ता हदक ता दुलो सा फ्रांग पेन अग पिन पेन के नॉन बंग ब्रेक पो APSLC पेन क्रोकेंग डांग PS लोग सुता में तुम हाइडोनो ने दर पुसुता में तुम सेकंड पोजीशन ने दुन पो कांग्रेस ता लोग ले लो हदा kalite ni tum hai thudet ta hai lo hala so PS ta lase ang tum apan nang bachini dun ke lai lo ilhin pe 36 pen claim bom lo andolon bang ke sita me isi por 1995 pen kan MOU chitok lo la pen phi MOS chitok lo sita hala ke UPDS tu lase hala so chitok pen an ke la lo papa pu election ho bang Horon Singh be tame papa election ke pahai lo talang li bang ta hempre kang thim ke song leader pu se pulo mati an pen ke hempre ke hanga fichiru ri ko bang lo mati su batai MP ke manan ta selang li ta
hala so papa election hot haidet pa hai dun det pen ke kopi lo cheplang ke congress dun je congress pen non bjp dun je bjp dun pen alang li mp man lo mp man det pen hempre ke hang ni ya khichiru ire to bang lo ka am sita me alang li nen kan pho period bang ke hemprek te hang thek de lo wan thek de lo la son si bjp tung ke cheplang la hello bjp poriborton ke inglong alom lama tuwar lang dam lo polonte chipru bichu tuwar ase asi inglong development thang da be pini borgang long pudam jinili dukan la room clear dukan ang kim bichok lana luma nengkan keba bjp poriborton ke thelong le ni di asi congress tan thak congress nengkan krip ho dulo congress nengkan krip ho duta thang ke thelong be ke chilara be joiran leng ke mec pen ha cm and man lo pen ha mla de man lo sitame mla ke man hutta langli dispuro long ta lam the ta nengji dun thekte an ameke jang dun lo lasi la sona lidar phan ken tung phut ti thekte athe lage rat kisung ki duk ke charai ko ma lidar gali thekte bulote thur the de nai hikha ga nai pen non ke mp ticket se ha mp ticket se langli tum ha lo long lo rar tum pahaji ma parem ji lake rat tum matha thelo je ke pahaji phante athe ga langli tum ke pilo ala delhi long du nai pulonte pahai lo hada ke english salam se nenge dun thek nai salang li tumi ne ke chini da mateng pulote english salam thek thi hindi da ko pulo ne lasi hada ke karbi lam chi than the ahom lam nenge je parliament long di aposi lahin ben bang ni li pudam ji bang ke thek thi ke thek the bang fu phan ke pahai dun ta le lasi non jai ka thar ke ex dc alang li ke retire penalang li thek se reset lo ain kanun mukha bang alang li thek pime apos alang li phan neng the asi alang li phan pahai lo pute karbi akhe phan amsu se longri habar phan ke cherai kom thegi pen khe phan ke rai kom thegi nil dum neng the la so poche nil dum jai ga thar phan pahai neng karbi ang long arap ta karbi puisia neng dosi ka dogo beta jai ga thar phan se bhut pinai athe alang li nakiya messenger ason se thek long lo ke dam tang dum congress bjp ang ton se chumat lab lo ELC pen dang lok sita halai ke chumat ke nil tum theklong le delo bjp congress ke laga han thor gi jora dukan lo aposi laga so han thor batai ke nam ne lo a chu bang le lo la bang chini dak lo rat ase non batai mp election bang ke lake jai ka thak mate APSLC high back proposition tum neng thepon lo ase nang tum phan anam pusi